Nathalie, the men to go and get to Pide, the Niavi Piomisu, the men so red that the Waha, Chansa de Machamaru, Chi, and Chi, and Matua, Limian, Jenny, but the Piro, don't be rap Pide. Tua, do it Chi, ha, the men get to Limian, so be a Chansa de Matonaima, Bao Biogene, Tua, Limian, a gong, you, Piogena, Pide, a Piomisu in 2D Limian, Nathalie, Babile, Limian, Toilette, Toilette. Piro, do the lapa those garigo at Tombu. Lapa is a garri at Tombu. Lurigo, Luchin's a she on Pionine, a mionwe pite, Nathalie Mionwega. De Boraga Babioles, Italy lap mionwe, alum, suwe piro, Maro alum, palmy tiny, de canani luri, Maro nine nine. Erongaro, ni gore suya. Payaye sagre a season ale di dime. Canani lure, a cozen mount oyame, lupia, bjord han, ame. Ame, idrila lure, a choriga, quebiaris or niare. Ame, any tegani piro, budu pola ledro. Deborane a to let duevido a lulu de lu. Pite, barrets or lady pola. Barrega netali mune pite. Deboraga, profama pite. Tugo, liza bibido. Due usa mune a tutuaris or tuya. Paraga babioliso. Deborah Pama, Master Time, to a pure. The near people miss a payatan, Deborah got prophet Pietro, payatan Pamangalo. Payatan Barry Lubudumazo, Mayma Baby, Kaleve Pipi, payatan Barry Lune to Dunga Lolome. Ame, tomorrow on a long night she will. The Kalita, tomorrow, Mayma Moloro, Kale Moloro, Atangue Loro, Senior Maholo, Junior Pine Loro, Junior and Senior Bukwe. Payad can don't build it. Payad can bait it this way. Every do not do a lot of chimoy and run low. Natalie, your pide, barretti, alone alone, I'm your shade. The girl to her, simple yama, twenching me to my satari and yashi, pure me so ye. Don't it do in arm yashi daddy. I'm a two in arm for my little Miko. Payad can for my Miko boy and the song pet and you be out there. Do ye no zo muja. Jamakuna, I want a bure. Natalie, you're a bagale. ลูกแค่มาพยายามเก็บไปได้ทันโนซอนายลูกฤกูลุชินเซ่ผิดหลาออกตัวหาเปียวเลยญีอโกฤตายญีตะคูลงมากวยปะณีเนี่ยญูฤญูฤอายมากวยปะณีเนี่ยลูฤบลูสุซี้เลยล้วยเมดินล่ะล้วยเมดินล่ะตะนายงานลงกลูฤกูไล่ไปแล้วสุซี้บ่สรแล้วไปบาเรทหาลุซอนเอลุမျိုးลุพ่อยันตัวล้วยเมเลบูผิดเลย ဒီခေတ်မှာဘုရားခင်အဲ့ဒီနတ်သလိရဲ့ဘိတ်သိက်မျိုးကိုဘုရားခင်ပေးခြင်းတာဖြစ်တယ်လူတွေအတိအကျမျိုးတွေကွဲနေတယ်နိုင်ငံတွေကွဲနေတယ်ဒါပေမဲ့ဘုရားရဲ့နိုင်ငံတော်အတွက်ငါတို့အတူတူလောက်ရအောင်လို့နှိုးစုံနိုင်တဲ့ဘိတ်သိက်ခြင်းကိုဘုရားခင်ပေးခြင်းပဲအာမင်သူတို့စစ်တိုက်တယ်ဘုရားခင်ဂျေဇုတော်ပဲအောင်မြင်ခြင်းခွင့်ပေးတယ်ဟာလေလုယာအောင်မြင်ခြင်းခွင့်ပေးတယ်အဲ့အောင်မြင်
ตะคาลีมาจมรวะเลยยันโดไตได้กะနှိမ့်ချစရာမလိုဘဲနဲ့တွတ်တိုက်လိုက်တဲ့ခါမှာယန်သူတော်မတိုက်ရသေးကွာရှုံးမိပြန်လာပြီเนาะဘာလို့လဲမနှိမ့်မချနိုင်လို့အဲ့ဒီဘောရသေးချပြောနှိမ့်ချပြီးသွားပါဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတိတရဟိုတတ်တဲ့ခါမှာမင်းတက်စရာမလိုမိမတယောက်အပြင်တက်လိုက်လေအဲ့မှာအမျိုးသမီးတယောက်ကဒီဂိတ်ဂျန်နရယ်เนาะသူတို့ဟိုတစ်ချိန်လုံးလိုက်ပြီးနှောက်ရှက်တဲ့ယန်သူရေခေါင်းဆောင
Hallelujah. Amen. Tomorrow, Yom Chichen Shime, Payago Yone, Nigorin Silone, Payato Mata Yamiso, Payaga, the Bawano, Amin Jimbe Mampede. Hallelujah. Rolla Mutro, Amyamin Pianare Kama, Debora Ye, Bareha, a two to the chimps. Diago, Jamaro, Niare, the other Jimasa, Kenji Mama, or a long lap at the chimpsede. Throw Payatik and Palo, Amin Jimbele. Throw Palo, Payatik and Maza Bele, Red, Jesuro Chimon at the chin. Now be on now music they go. No Zor at the chimpsede. Payago, Yomjibo, Payago, Kozabo, and Rua, no Zor at the chimpsede. Biro, throw it to sit down for you and Malay, the Ni Akori will so mad at the chimpsede. The vote him out of Colomba. Hallelujah. Ertima Bamian Lesoy, Natalie Amuriha. พญาก็ตรุเนี่ยนึกโกเบ้ตึกได้คํามาทะชินนี่แหละยี้ถั่วซิเลยครับทุกเราเนี่ยทะชินเนี่ยหาลูเรยะนะล้องตาโกสเตียร์อัพลงไปลูเรยะนะล้องตาโกโนโซไปได้พญาถั่วทับพี่แล้วลุชินใส่ศีลา
ဖျားအတွက်ပို့ပြီးတော့အသက်ရှင်ခြင်းနဲ့နှလုံးသားရှိလာဖို့ရေးရင်နဲ့နှလုံးသားရှိလာဖို့စိတ်အားကြီးတဲ့နှလုံးသားရှိလာဖို့ရန်အတွက်လှပါတဲ့တခြင်းတွေကိုရေးစက်နိုင်တော်သူတွေဖြစ်တယ်အဲ့ဒီဘိသိက်ခြင်းတွေကျွန်တော်တို့လိုအပ်တယ် hallelujah အဲ့ဒီပြင်ဖျားအတွက်မလုတ်တဲ့သူတွေလည်းနောင်တရရောက်ဖို့ရန်အတွက်လူတွေလည်းဟိုတယ်မလားတခါလေးကျဖျားတော့မလုတ်တဲ့လူတွေလည်းနော်ဖျားလုတ်စီခြင်းနဲ့ရောက်တိဖို့ရန်အတွက်လူတွေအဲ့တော့လည်းမချန်ခဲ့ဘူးသူတို့နေ့ကတေချာထည့်ရေးထားတယ်မင်းတို့တွေမလုတ်တဲ့အရာဖျားသခင်ဟာဒီအရာအတွက်စိတ်မကောင်းဘူးဒီအရာအတွက်ဖျားရဲ့ဘုန်းတော်အတွက်လုတ်တဲ့နေဆိုတဲ့အရာကိုလည်းသူတို့ကထည့်ရေးတယ်လူတွေနား
Kama, Nandaya Biro, Pian Lochin, say Paula, Brunayaha, Yeda Kedis or Jamal Tria, San Juan Jamara, Deborah, the Chenlo, the Gayan or Jansama, Yed Hari, Deborah Ne, Barray, the Chen, Barahabi, Munuale, Nadali, and Munu, Absidis or Jamal Tria. Amen. Not lap at the chinney would be gone, I ne, wait the chinney, low any. Payayan Nangan or him, worship the chinney, Yeme Lure Lore, and a bait they lure, Hame, and a Benjamaro Payato Bobby Luchin and alone Nari Shila Buyandra, the chinney, Yeme Lure Lure, the chimney Macababu, Gabiari, Sari, Sapi Halebeda, Sapi, the Hardakuwe, alone tea out there, Sapi. Alone tea out there, message go pain. I know near people. A root the chinny, sari, giviari, a new pinya up here. The chinny up here, jita nine, bait the chimu, payaga, not the legal beaters on me. Hallelujah.